Ystyr ymwybyddiaeth ofalgar ydy dwyn ein sylw yn fwriadol at y foment bresennol, fel ac y mae, heb geisio ei newid na'i farnu. Mae'n sylwi ar feddyliau, emosiynau, teimladau'r corff a'r amgylchedd, a hynny gyda chwilfrydedd a charedigrwydd. Yn hytrach na chael ein dal mewn pryderon am fory, neu difeirwch am ddoe, mae ymwybyddiaeth ofalgar yn ein helpu i aros yn gysylltiedig efo'r hyn sy'n digwydd ar hyn o bryd. Dydy hyn ddim yn golygu gwagio'r meddwl na chyflawni rhyw gyflwr arbennig. Yn syml, mae'n golygu dod yn fwy ymwybodol o brofiad uniongyrchol a bod yn agored i'r profiad hwnnw yn amyneddgar efo'r profiad a'i dderbyn. Dydy ymwybyddiaeth ofalgar ddim yn dalent arbennig sydd gen rei pobl a ddim gen eraill. Mae o'n allu naturiol sydd ar gael i bob un ohonom. Mae o'n un y gallwn ni ei gryfhau drwy ymarfer. Trwy fyfyrdod, rydyn ni'n hyfforddi ein sylw yn raddol i aros efo'r foment bresennol, a dros amser, mae'r ymarfer hwn yn cryfhau ein gallu o ran ymwybyddiaeth ofalgar. Gallwn ni wedyn ei gynnwys ym mhob agwedd ar ein bywydau beunyddiol.